Salisalitsika jiaby za mba misy afitra hely tiako apetraka amintsika vahoaka malagasy fa indrindra ho anareo tanora karaha zaho. Asa mahazo nareo io marary antsika malagasy io. Avô retinitsika io aretigny fa gravy. Atsika samy amin'ny aretinitsika. Misy amintsika marary fa tsy hainy feky izy marary. Misy koa amintsika marary, hainy izy marary fa tsy hainy ino raha marary aminazy. Misy mahay hoe ino raha marary aminazy fa tsy hainy ahientany magnajanga izy. Misy koa hainy ahientany magnajanga izy fa le olona magnajanga izy mihitsy no tsy mazoto. Aretinitsika voalohany fahazaran-datsy. Ndraikindraiky izy io boaka tsy mifahaiza fa ndraikindraiky koa boaka amin'ny firenan'olo. Fa ity misy karazana aretina araiky zareka aminareo niany ambarokanareo koa ino tokony fanafody. Manomboka niany mifadiana mitahiry regny aoty izay fa lany daty na aoty fa tsy ampiasaina na fa simba agnatragnontsika regny fa misy effet secondaire amin'ny fahasalamanantsika ndraiky tontolo iainana regny. Fadiana koa ny mampiasa regny fitaovagna ara-pahasalamagna ohatra hoe tavoanginy sirop koa fa lany sirop agnatiny ataontsika tavoanginy mena. Misy effet amin'ny fahasalamanantsika fampiasana regny. Tsy tehirizintsika izy koa fa lany daty. Tsy ampiasaintsika avô tsy ariariagna faritany fa misy effet amin'ny environnement raha. Avy eo tsika tanora antsika io misy aretigny gravy resaka firenan'olo. Vaoaka ho ajanontsika eky raha zay. Ry tanora namako, aleo tsika mpandroso tanàgnantsika ty. Amintsika ty la clé. Azonareo